Ya, uyazi ke, andizunibulisa namhlanje. Andizunibulisa kodwa ndive xa ndisithi kuwe ungaphoswa sihlobo sam leli thuba lokokuba nawe yothi Thixo ndizokhalela kuwe, njalo nje ndikhala kuwe ke Thixo, wena mkhululi wenyaniso. Awu family yam, nawe ungaphoswa leli thuba lokuthi Thixo andiphelelwanga zindawo zokukhalela, njalo nje bakhona abantu ndingakhalela kubo. Awu family yam, zikhona izifuba Thixo endingasuke ndiyongqengqa kuzo, ndizigixe ndide ndonele, kodwa ndizibone zonke neendawo Thixo, kambi neengontsi ewe Thixo ezokukhalela ndizibonile Thixo, kodwa mna ndasuke ndaza kuwe Thixo kuba ndibona kulungile ngaphezu kweendawo zonke nakubantu bonke okokuba ndizokhalela kuwe Thixo. Oh Thixo, xa ndikhala kuwe ndizothi Thixo, olu hambo sizawulihamba kulo nyaka lunengozi, lunentshaba Thixo, kodwa xa sithe sakhalela kuwe Thixo, inene uyawukusiva kuba sele utshilo wena Thixo ezini lakho, wathi indlebe yakho ayigudi ukuba ingevi, isandla sakho Thixo wena wedwa asifingezanga okokuba singasisindisi. Ya, siyokhala kuThixo phaa eBekkesdal, location yokukhala kuThixo ipha eBekkesdal. Sabe sisithi Thixo, nakulo unyaka singahamba nawe, kodwa uzosingomba isifuba manya, uzozingomba isifuba, uzi-appointe wena wedwa phambi kukaThixo, usithi Thixo, nam kulo nyaka ndingahamba nawe Nkosi. Oh bandihambi nawe kulo nyaka Thixo, hleze uhambo lwam nalo unyaka lungaphumeleli, kodwa ukuphumelela nokungaphumeleli koluhambo lalo nyaka ka-2024 kuxhomekeke ekutheni ndihamba nabani. Awu Thixo, sizawutsho ke ngoku nathi sithi ndingahamba nawe Nkosi, kuba along the way koluhambo luka-2024 zizawuba khona iintsunguzi ezimnyama Thixo, apho khona kuzawuvela amarhamncwa nezinto ezikhohlakeleyo ezihamba ebumnyameni, kodwa sinethemba lokokuba uzawusikhusela wena Thixo. Xa sithe sahamba nawe kwezi ntsunguzi zimnyama zika-2024 uzasigusha Thixo. Kulo maqhina anyukayo ka-2024 Thixo, ewe isithembiso soba angeke abe khona asiqinisekanga kuba kakade uhambo nohambo luneento zalo, kodwa we believe okokuba nakulo ka-2024 unyaka izawuba khona amaqhina anyukayo esizawuthi sele sinyuke saqabela sangaphezu kwawo Thixo, sityibilike sityhalwa ngulowo uchasene nomthetho wakho ngumtyholi, siyowela ezantsi. Kodwa uba Thixo sithe xa sinyuka kula maqhina entsunguzi ezimnyama, sinyuka satyibilika phezulu entabeni, uyawusikhongozela Thixo, uyawusolulela isandla usihlangule. Awu hamba nathi ke Thixo nakulo nyaka ka-2024 kuba kakade sizokhala kuwe Thixo, sikucenga sikubongoza sisithi hamba nathi Thixo. Hayi ke mandikuyeke ke hlobo sam, kodwa yeka ngelithi xa ungenandawo yokukhalela ungabi sayijonga, sele ndikunikile. Ya, sele ndikunikile indawo yokukhalela, njalo nje xa ufuna eyakho ipeniweli uzawuthi emva kokuqamelela ngelitye ixesha elide, nam ndadibana noThixo kweyam ipeniweli. Yewethu, nantsi Bekkesdal 11 apha kuFebruwari, nantsi Bekkesdal. Nawe ungayokhala phaa kunye nathi, ukhala kuThixo kodwa ungakhali kuthi. Ya, nawe uzawuthi Thixo, iminyaka egqithileyo ndiqamelele ngelitye, ndiphaphamile Thixo kulo nyaka ekuqameleleni kwam ngelitye, njalo nje ndithatha isigqibo sokokuba Thixo ndizokhala kuwe, kuba utsho lo mhlabelelo uthi ndiyakhala kuwe Nkosi, njalo nje ndive ngobubele. Uzawukuva kuThixo enendlebe nje zokuva, zakuva hlobo sam.
phaa eBekkesdal. Thixo uzawulule laa ndlebe yakhe inde mfondini, ngathi idlebe yendlovu, emamele wena ukhala kuThixo. Njalo nje nam ndizabe ndikhala kuThixo endimamele uThixo kunye nawe. Be with us eBekkesdal. God loves you and stay blessed. Amen.